Ne tsitsiawo. Fiagã. Ne zɔ kaka. Yo fiagã. Ee, miawo nyi tɔgbewo le egbe be ŋkekea. Ke miatɔwo megalea, miawoe nyi tsitsiawo fifi. Míakplɔ ɖoa le ŋutifafa me. Dɔla, ìdè mɔ nɛ. Fiagã nu ka ta le wò anyigba ɖeka ke le asinyea? Nyɔnu, nɔte, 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 nɔte. Ebe anyigba, ebe anyigba ma. Le gate me o nyɔnu tsã ne do ŋusẽ le anyigba dzi o. Anyigba ɖeka ke srɔ̃ sɔ ɖe ɖe le kuvi yɔ be míawo da kple mía ɖu nu le sia. Esrɔ̃, esrɔ̃ agalagbea. Esrɔ̃ nye ku. Esrɔ̃ ku alo? Enye bena ŋutsu ɖe sia ɖe ke ku le du sia du sia mea, ebe anyigba to fia tɔ wa. O nyɔnu o du sɔ afi bu va me do ŋusẽ le anyigba ɖe dzi le anyigba dzi o. Esia nye fia dua ye ma kplɔe. Sigbe leke be dze na tɔgbuiawoa ne do to ma. Ya ya do sɔ wa si le le nye nye fia sa me fifi la ye. Fiagã dɔ be nyra ku ɖe tɔ. E jao. Titsia yi ɖe kuku ɖe yɔ anyigba ye na. Tami gan. Nyɔnu. Titsia. Yake ne gbe zi dza. Efia wò anyigba ɖeka ke srɔ̃ da ɖe na be yekuvi yɔ míada kple míaɖu nu le sia. Yefia. Nyateƒe wònye. Tami gan. Azɔ fifia mekpɔe bena ne ku tɔgbe alo ne nye nyi fiɔ. Medo mɔ ɖe kpekpe ya biam be ekema alo eya. Esia. Tami gan. Fiagã. Etɔ nɔ zia dzi va yi. Mi ŋu se nya ya ɖeke o. Va egbea. Ne va le xɔ nyɔnu ahosia. Va anyigba. E, Tami gan. O ŋutɔ le sewo nua. Le míabe denyigbawo be dekɔnuwo dzia. Nyɔnu ka ɖo ŋusẽ le anyigba dzi o. Mase. Ne ne de srɔ̃ aɖe, wòe ga dagble alo srɔ̃ wòe ga dagble. Na manya. Teŋgbɔ, mayi mayi dzi. Yefia. Enye do le zia dzi. Menya siawo. Yenye bena nyɔnua ɖe le ke ɖe srɔ̃. Eye esrɔ̃a ku dati. Evi aɖeke mele esi alo medzi vi na ŋutsua. Ekema miate ŋu anyigba le esi. Bam! Enya kpoa ne gblɔ nye tsitsia. Voa ame sia ya evi le esi. Fiagã. Tsitsia. Mewɔ nyɔ ɖe ŋutɔ kura o. Nu si ne wɔa mele míabe dekɔnuwo gbakple ɖoɖoawo nu o. Hafi la ye dzia, maɖo kpe dzi na bena ame ke le kpɔ dekɔnu gbakple ɖoɖo dzi le fiadu sia dzia, enye fiagã. Fiagã ɖe da akpa. Ke wɔn ame ate dzo le nye fiasa me. Nyɔnu, tite na dzo. Ne zo ble wɔ ye ŋkeke ko le anyigba dzi Fiagã kia. dɔ be nyra ku ɖe tɔ. Dogo. Fiagã. Seku nɔwo. Nu yi ke ne wɔa, ne dze agɔ ɖo tɔgbeawo dzi. Mia mi bia mɔ. Ate ŋu dzo yi fa. Mi lɔ yi. Le nye fiasa me. Megaxlɔ be o. Enu ko ne do egbea. Esɔna ye koe. Tami gan. Mebe yɔ lɔ yi. Ne me dze ame ma yɔ mi. Ele ŋgɔ. Tami gan. Mekpɔ nu yi ke ne dzɔ fiasa me egbea. Miabe fiawo nyisɔ nyisɔ be via. Ame ke mía ŋutɔ mi do ɖe zi dzia. Tami gan. Wo fia ye woe do ezi dzi. Ne va le gblɔgblɔm be míabe fia. Meke do ezi dzi o. Mi gblɔ nyawo na wo tso gɔmedzedzea va. Meɖo to mo. Wonya le me. Nye vodada ye wònye. Leke míawɔ ɖe? Nu be míabe fia edze aglã. Edze aglã. Leke míawɔ? Yi nu wɔna ɖe kaba. Gbe ɖeka gbea, ele ahomɛ be anyigba ke Atrɔ mi lo. Anyigba be le xɔ. Viɖe viɖe kɔa. Ye be egbe nye gava lea. Ele axɔ le fiɔ nye gbɔ piɔ. Kaba kaba. Mi ɖo la wɔ ŋɖe nyateƒe. Mi ɖo la wɔ ŋɖe kaba. Mi ɖo la wɔ ŋɖe. Tsami gã mi dzo. Megbe ɖe nye fiavi. Nye fiavi. Ena nye. Tɔnye mele gbe aɖewo sem le fiasa me. Egbe abe leke o. Mekpɔ be nèle tame sem kpakple wò dumeviawo. Oha vinya. Oha vinya. Megatsi dzi o le sia. Nyama nye kpakple tsitsiawo be nyae. Menye ɖeviwo tɔ le sia alo. Ekla dzi bena nu ɖe sia ɖe la yi teƒe ne sia. Vinye. Hã azɔ susu ke le o. Ɖeko ŋdi la to le dua me ma ɖi. Ado bolo dua mea. Gbɔgbɔ be lava kaba lo. Eɖe mɔ na o. Lava kaba lo. Yewo mete tɔnye. Enu yi ke tɔnye wɔ egbea ɖe, enyoa? Nyɔta si nyama ɖe akpa ɖeka. Míayi ɖe tɔme míava le si vi aɖe, míaɖu vivi aɖe le fi ma. Abɔbɔ. Nye fiavi. Gbogbo fia. Nya kpokpo ale gbogbo. Nye fiavi o nya be oku ŋdi la ɖea. Ahanumunɔ hã lɔna mea? Aga biɔ nya wa. Ne mu le o le agbadza, woanɔ wo ne ɖe giri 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 giri. Nye fiavi. Lɔ nya gbɔ ale gbogbo. Enye fiavi nye mate va nɔ lɔ ahanumunɔ ɖe. Enya nyama nyuie ɖe. Nye fiavi mi kɔ na wo nene o ɖe. Kɔ na wa nene o. Sɔ nana ɖe va nɔ. Nye fiavi. Nke nyi nu ma. Flower ɖe o. Oo, agbo na nye ama va yi. Nye fiavi xɔ nam la. Mele teƒe vivi aɖe yim. Nye fiavi. Ava nɔ lɔ na ma. Fiavi o. Wala sɔ na ŋgodo. Ndogbe tukuma. Agozi. Ne va le ya. Nene ya. Dɔ ku ɖe me. Awɔ esugbɔn gba. Tsitsia ŋdo ka dɔm be mawɔ afi ya ne lo. Ne ya wɔ agble ɖe na ado nukuwo lo. Ok, na míayi ɖo edɔa dzi. Míayi ɖo edɔa dzi alo? Akpɔnɔ kaka. Tsitsia ŋdo ka ŋutɔa. Hello. Medogbe fiagã. Medogbe na mi. Fiagã medogbe. Fiagã. Mekɔ nya me sia o. Megatsi dzi o. Ɖekakpuiwo. Eke omi fɔyɔ ɖea? Bɔn, ɖeke be anyigba dzi mi le wɔ dɔ le o. Fiagã, tsa ŋdo ke dɔ be míawɔ dɔ le anyigba sia dzi nɛ. Titsa ŋdo ka dɔ mi be míawɔ dɔ do ɖe anyigba dzia? Eɖo anyigba ɖea? Minya kelia? Miawoa minya megbalo. Mitrɔ yi ɖe aƒe me. Miatrɔ titsa ŋdo ka bena nye fiagã bena ɖe anyigba sia ɖe mi ganye tɔ sɔ yi o. Anyigba mi mi xɔe da ɖe na vinyewo. Nyagblɔmɔ na mi wa. Ye mi ye mi ka kpɔ mi le fie kea? Ma tu nuku mi. Enya si ye le bena ɖe fiagãtɔ va bena míadzo le anyigba sia dzia ɖe míagblɔ nɛ. Xɔlɔ̃nye, mídzo, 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 enyo. Ne wɔla dɔ mía dzi wu. Egɔme ɖe. Nye fiadua dzi kpɔ amewo kpɔ kpɔ ŋkume na ma. Enye fiagã. Ma tu nukuwo ɖe. Tsai. Tɔla va mídzo. Vinyewo mi xɔ gbe na mi. Mi kpa dɔ yi ke me ɖo na mia. Nu ka ta? Esi mi le dɔ wɔm ma, fiagã va nya mi le anyigba dzi. Nu ka? Fiagã do dzi va nya mi dzo ɖa le nye anyigba dzia? Ɛ? Mi dzo yawo me. Nye ŋutɔ ma yi egbɔ. Mi yawo me. Ma va kpɔe ɖa. Fiagã do dzi va kaka egbɔnye. Ɛ? Afi ke fiagã ɖoa? Mi tsrɔ̃ vɔ lo. Ma yi ma va kpɔ nye velia zi ɖeka. Ɖevi le zɔ. Edi. Sɔbena ŋɖu abi vɔe. Ekpɔtɔ vi ɖe. Avi ke nya le fia atɔ le wòm tro. Ekpɔtɔ vi ɖe koe la bi titi dze. Yo. Bena ɖe. Ŋɖu tɔ he kɔ tsa ɖe. Di be ma ɖa mɔlu na o. Eke ne wɔ nya bena mɔlu koe le dzro megbe. Yewɔ tame susu bena ye me de amasɔ do dzidzɔ num. Esrɔ̃ ye. Edo dzidzɔ nam ŋutɔ. Edo dzidzɔ nam ŋutɔ. Fi ka vinye ɖe? Sɔe dze va nam. Evinye. Efɔ nyɔ ɖe nama. Ne ɖu na ɖe vɔa. Ete dzoe. Esrɔ̃ ye. Manɔ kpagodo ɖa. Na wɔ kaba sia. Nyɔnu, afi ka ye srɔ̃wò ɖe? Ele xɔ godo. Xɔa godoa? Afi ka mato? Ya. Ya. Ye tsitsa. Tsamiga, Nu ka ko va? mele dzi bim. Dzibim. Mablo, Nu ka dzɔ? egadzɔ ke lo. Alo mía fia be nya. Fiagã be nya kpoe. Nu ka Meto na wo be medɔ amewo yi nye anyigba dzi. Meke gblɔ na wo be medza da agble. Egblɔ nam. Medɔ amewo yi nye anyigba dzi ye. Fiagã do dzi kaka va nya mɔ dzo le nye anyigba dzi. Nu ka? Tsami gã busunu lo. Fiagã. Azɔ mekpɔe. Wonya le eme lo. Tsami gã me ke gblɔe na o. Bon. Tsitsa. Tsami gã. Dzeme. Bena dzeme. Mele dzi bim. Tsitsa dzeme. Eye na yi ɖe aƒe me. Eye le trɔkpa dzia. Nye gba kple mía yi ɖe fiagã gbɔ. Ne míava ɖe míava se na ɖe gɔme le egbɔ. Mi meganyi ɖevi fɛn o ɖe. Mía ŋutɔ wɔ tsatsa mi mi do ɖe zi dzi. Evelia. Tsami Dze gã. aƒe me. Wonya le eme. Le trɔkpa dzi le. Nye ŋutɔ mage ɖe dzi o. Ok, kuxi aɖeke mele o. Mese tsami gã. Mage ɖe aƒea me. Wetrɔ kpa dzi matrɔ va gbɔ o. Eye míayi ɖe fiasa me. Akpe na wò tsami gã. Akpe na wò tsami gã. Srɔ̃nye be zɔli. Le aƒea mea? Srɔ̃nye be zɔli. Yo. Be dzɔ. Menya nu yi ke ne dzɔ egbea. Nu ke dzɔ ƒo nu ƒo na me. Menye ŋkuwò me medɔ amewo yi ɖe agblea. Ƒo nu ƒo na nu ke dzɔ. Enya wu nu na ŋkɔa. Nye meganya ale si ke magagblɔe ɖo o. Leke be yi ɖo? Fiagã dɔ amewo va nye anyigba dzi wova nya amewo dzo la. Ha? Ŋdɔ ku na anyigba kuku va na wòe. Kuxi aɖeke mele o. Enye ŋutɔ. Enye tsitsia. Enye tsitsia. Loto nya. Ah! Ah! Leke ya ɖe ɖevi. La be akpa dɔnglo ɖo. Ewa me dzesi o ɖe. Metrɔ kpa dzi ma yi fiasa me. Nye kpakple tsami gã. Tsɔna ɖe afiafia. Ale yi ke mele dzi bim ɖoa, míetsie le nye wɔm o. Eyi ke ne gbe ke gbe ɖo edzi koa, manɔe. Tɔgbewo. Enye tsitsia ŋdoka. Enye tsitsia ŋdoka. Fiagã ma atsɔm tsɔ fefea. Mafia na ɖe wòakpɔ. Nye lɔlɔ. Nye dzi. Be ma to vi ɖe ma va. Ŋdi mea nye velia tsitsa ŋdoka. Ege va kpɔm na nya ɖe. Donc ma ye gbɔ ne míava yi kpɔ efiagã. Azɔ mɛ Yo. o. Na ŋgo. Yo. Vinye. Ah. Ale be ne nam sia. Yo ma yi ma va. Nye velia. Ah, tsami gã. Ne va ɖoa? Mana anyi ke ŋgbɔa. Nye dzi le afi ma. Fɛntsi aɖe va na tsami gã ne wòanu. Ah, leke nasɔ wɔ? Mawu ŋutɔ ye tsɔe tsɔ nam lo tsami gã. Ne nye ŋutɔ mele kpɔm leke ame nɔna dzidzɔ me koa. Nye velia. Susu ke le evi o. Míazɔ ɖe fiagã dzi tsa. Míadzo alo. Gamelo. Ee, napenɔ. Ee, mado go vi aɖe. Mayi mava tia. Akpɔ aƒea dzi nam nyɔ ɖe lo. Yo, eza ɖe. Yo. Nya sia wu nu na me. Nyisɔ be vi ke mía do mi sɔ do fia. Le dukɔ dzia. Egbe ava trɔ zu abu le dukɔwo domea. Meke gblɔ na wò vɔa, mexɔ dzinye se o. Nya nu ke ya. Nya zɔ ɖe edzi zi ɖeka. Míayi kpɔ. Míase nya si wòagblɔ ɖa alo ko. Ye fia me do gbe. Nzɔ kaka Tamiga. Fiagã. Ne titia. Medo gbe na wò. Hã me wɔ gbe. Fiagã. Titia. Susu aɖe ye kum va gbɔ. Egbe ŋdi ke nye futu sia ye mefɔ medɔ ɖekakpui aɖewo ɖo ɖe nye anyigba dzi. Nɔte. Wò anyigba dzi dzra nya ɖo kaba. Titia dzra gbea ɖo. Aleko nye anyigba ye. Wò anyigba. Ŋkɔ wo le anyigba dzi alo leke ne wò le nya be wò anyigba be nyi o. Tamiga. Nele sia. Ebe ya megatsi dzi o. Nyisɔ be via. Egbe adza fiɔ mi. Míabe anyigba be liƒowo. Nye fia. Bese. Tamiga. Anyigba ke be nya mi le gblɔa. Mía tɔgbɔtɔgbewo be anyigba ye. Eye etɔwo be anyigba wole ɖe hiã dzego dzi. Etɔwo tɔwo nye teƒe ma. Va le akpa ya dzia. Medze si tɔnyewo eye dzitsa hã etsa dze si tɔwo. Gbam. Tamiga. Ne ƒo nu nyuie. Vɔ gake mana nanya bena ɖe anyigba yi gblɔm ne lea. Titia ŋdo kaba anyigba yi gblɔm wole be woxɔ le yi si alo yi do amewo ɖo dzia. Anyigba yi ebe tɔgbetɔ ye. Tɔgbea to gale tɔgbe yɛ gbɔ hafi wòku. Enyawa tɔ nye ke dzi fiɔ va yi agblɔ nyawa nam. Hafi egbe me nya me va zu fiɔ na mi. Ke tɔgbea kua. Me dza wɔ ŋuti nyawo na mi wa lo. Ke tɔgbea kua. Esɔ anyigba sɔ na yitɔ ke ku yi sɔ le fie. Le nyawa me atɔgbea me gbɔ tu efe yi ke yo do do tɔgbe yẹn si o. Ina be gbe mea enye fiagã dziga. Mewɔ nyametsotso bena maxɔ anyigba le si. Fiagã dziga. Tamiga. Mewɔ dɔ kple tɔ eye nye do ɖe sia dzi. Menya ŋutinya nyuie. Menye wòe la va gblɔ na megbe o. Le anyigba be nya ya mea, ye nye be wòbe etɔgbe aɖu fe ne tɔgbe wa nyateƒe. Vɔa etu fe ɖe hafi wòku. Tamiga. Mesia. Wòe zɔ na wò nyakpakpawo. Ne nya kelia, egbe mea wode mɔ na wo be ne Tamiga elabena edze aɖaŋu. Menyi bena ne Tamiga bena ava kpatse na wò fiɔ. Fiagã. Titia. Enya yi ke Tamiga gblɔa. Nyateƒe ɖeɖe sɔŋ koe wògblɔ. Fiagã. Nu si ke magblɔ na woa, ye nyi bena nada asi ɖe le anyigba ma ŋuti nam. Bam. Na woa. Ne woa nu ka? Nu ka ya te ŋu awɔ nam o, titia? Fiagã, medzɔ hafi nedzɔ. Mekpɔ wò fife me. Nenye bena tɔgbewo be anyigba dzi, tɔgbewo be asikpea dzi melea. Menye va fiagã, nu si ke nèle wɔa, medze se o. Titia, medzi be nanye nyɔ ɖe bena egbe mea, nye nyi tɔgbewo be velia le fiadu sia me. Nye mexɔ nyawo dzi se o. Miate ŋu dzo faa. Fiagã, mebe nye mexɔ nyawo dzi se o. Matu nuku o. Fiagã, nɔ te nakpɔm ɖa. Mi le kpɔ ŋgɔgbea ɖa. Nɔ te nakpɔm ɖa. Matu nuku o. Mebe nɔ te nakpɔm ɖa. Nu si matɔ atɔ fia o, o fiagã. Be nenye fiagã. Fifia, mebe Nye ɖe. tite mi dzo ɖa. Elabe be som kɔ gblɔm ne le. Nye velia, mi dzo. Fiagã dziga. Tsamigã okoro. Fiagã dziga. Tsamigã okoro. Mekpɔ ŋdɔkutsu dziŋgɔ nɔ. Yɔ yɔm be tsamigã egbea. Ŋutɔ ne gblɔe. Elabe medza ɖa o. Nu ke mele kpɔkpɔm egbea. Vinye. Nu ke do nu ke me metoa. O ma te to eme o. Oya. O bo na anyi ɖe tɔgbewo be zi dzi. Fa megaŋlɔ be o. Be ame sɔ do zi dzi o. Tɔ tete ke le asi le eme do ɖe zi dzia, nɔ te nakpɔe. Makpɔ ŋka. Oya ne ha ne le ha dzim gbalo kpo. Tɔgbi kukui ma do ta. Ne dzra be tatɔ. Fiagã. Ne kpɔ lãwɔnu yi ke míabe du sia be tsitsiawo le wɔ kpakple ma. Mekpɔ fiagã. La wɔ dɔ sẽŋu aɖe nam. Le gbesɔsɔ fiagã. Yi ɖe woƒe aƒewo me. Na lé woa srɔ̃wo va nam ɖeka ɖeka. Maɖe fia wo be du sia nye le kplɔe. Kpɔ ko be eva me vɔ fiagã. Meka ɖe dzi o. Agora peme. Dogoba. Fiagã le wò dzim le fiasa me. Mileo. Mitasi le nunye. Mitasi le nunye, nu ka mewɔ na mi o? Mitasi le nunye. Kɔyara. Ne dzɔla. Fiagã. Menya tsamigã be srɔ̃ tsã. Kpɔ ko be eva me vɔ. If lie. Fiagã le wò dzim le fiasa me. Nu ka nɔ nye wɔ? Mitasi le nunye wɔ. Mitasi le nunye dzi. Mitasi le nunye dzi. Mitasi le nunye dzi. Mitasi le nunye. Mitasi le nunye. Nu ka mewɔ? Mitasi le nunye. Kpɔ woawo ɖa. Elãwo dede. Midze si ma. O ɖevia. To le afi sia. Afi ma tu nuku o. Tɔgbewo la biɔ na. Mebe to le afi sia. Kpɔ ya ɖa. Mia nyɔnu siawo. Mia srɔ̃wo kpɔ be yewo si. Wova le kpɔ ŋkume na nye fiagã dziga. Le fiadu sia me. Le egu fiadua me. Etɔ nye be anyigba dzi. Etɔ nye be fiazia dzi. Matu nuku mi. Dɔlawo. Fiagã. Fia fi de na wo na kpla wo ɖo. Kpana gbɔ. Ɔtɔ nyateƒea nɔ. Barabara wo ko le le dua mea. Tɔgbewo le kpɔ. Efia bara. Tɔgbewo le kpɔ. Me gbana. Masa mɔ. Made amɔ. Efia bara. Efia ne bara le gbegbe. Ne bara. Ne bara le gbegbe. Ne bara. Ne gbana. Efia ɖe. Efia barama ɖe. Nyami deni le mɔ dzi na ma va yi. Efia ma. Deni le mɔ dzi na ma va yi. Dɔla mi dze mɔ nɛ. Efia mi va gbɔ. Va yi ma ma di amɔ. Tɔgbɔ le kpɔ. Bara ko le le dua mea. Ete ń bɔ nua. Tɔgbɔ le kpɔ. Efia. Mɔ hã va mi nyi na mi kpekpe. Naa numu nɔ ame bala ko mi nyi. Me le kpɔ. Le kpɔ nu bara ko le le dua me. Le kpɔ. Kpɔ ya la. Tɔgbɔ le kpɔ. Tɔgbɔ be. Wa ame nyi afi ke ni le yi o. Efia. Kunyo kɔ. Kunyo kɔ gege. Nya fi ke mi le yi ɖe. Tɔgbɔ ŋutɔ le Ka kplɔ. tutu ma wo na. Aa. Nuke ma wo na mɛ ya ma. Ne fia mo ba nyigba bo. Ne fia mo ba nyigba. Dɔla nuke ma wo nuke ma wo na mɛ ya ma. Ni wɔ ni wɔ ni ke di ya. Ne fui. Ne bara le gbegbe. Ne nya kuntɔ. Ne kɔrɔ ya ya da do le mi ajo yi. Ye nye mi ya ya degi na wo gbe. Egberi. Wa tɔgbɔ yi la gbe. Gbame be mi nya kpɔkpɔ. Nonu bia wo be mi le ɖo de tsɔ. Gbame ale gbegbe. Nasa. Ijo je mi la. Egberi. Mi le le o le mo me ya degi na re. Nya be du sia me fifia do to sia nua Kpilo. nenema nyitsɔ ma mekpɔ nketi kple nya nya janvi nye me nye me dzi ma ƒom ƒo anasa awɛ awo mawo la sɔ miatɔ na mi. Ah nene. Ah, nye velia. Edo gbe na mi. Ifɔ nyuie ɖe. Etsa mi fɔ nye. Fɔ nyakpɔkpɔ le tsiritsiri nyɔ ɖe. Lade lade nye velia koe lade. Ya na. Ɛ ele. Fɔ tɛ mi va sisi. Nyawo. Yàtọ̀ mi dè sí nye mi fiagã. Exɔ tsiɔ katã mesrɔ̃. Fi ye wogba xɔ amanyigba katã sɔ to. Nye velia. Nake nya nake. Mikpɔ nu si le dzɔdzɔ le mia kɔƒe mea me. Nya do ŋpo na mi lo. Nye velia. Efia hã dze agbagba ɖe. Exɔ mia exɔ mia kɔ va anyigba kekeake. Exɔ tsitsawo be srɔ̃. Fifia egbe be mi gadzi asi o. Ŋutɔ hã medo srɔ̃. Nye velia. Eye ka dzi la degui na ɖeviawo kpata. La ɖevi ma. Le dzi la wo ma. Le ɖevi wo ma. Idzo idzo. Gozi. Nya ɖo ɖe la titi ɖeka ɖeka ɖe kame adzo nye velia. Na mia tɔ koe wa. Mikpɔ na nya va ye zã ɖe. Gozi Ya do gozi. gbe na tɔ yewo. Yewo la si eza ɖe. Kɔ gbi nɛ la. Anasa. Awɛ. Anasa awɛ. Anasa awɛ. Tɔgbia le didi. Tɔgbia le didi. Ena be fiagã le wɔ nudaka ɖe le fiaɖuƒea me. Nye ŋutɔ mayi fi ma le teƒe makpɔ. Fiagã dziga. Ee, ele gbe nu. Ele nu ɖe kpɔm. Nudaka. Fiagã dziga. Le wɔ nudaka sɔm ɖe. Nudaka sɔm. Fiagã. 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 Tɔgbiɔ dɔn gã. Nɔgã. Tɔgbiɔ dɔn be, yɔrɔ blɔ be. Nugbegbe fiam ke le wɔ le fiasa mea, be wole wo kpɔm ɖo ŋku ve. Donc yɔ ŋkpɔ ɖe ko dzia, wola gblẽ nu sugbɔ le dzi o. Fiagã dziga. Nɔgã. Meka yi ne se. Nɔgã. Fiagã. Meka yi ne susu be ne nye o. Enye tɔgbe be ŋkuvi. Eye ne sɔ afɔ ƒo dzi ŋua. Va ka ɖe nye be fiasa mea. Nɔgã. Le wo ŋu me ye ne kpatse le. Ma to na wo na se. Nye be na ete ne nya. Fiagã. Nɔgã. Fiagã. Nɔgã. Nana gblɔ na mi. Tɔgbewa enye kplɔ wa ɖo. Donc enya si nana gblɔ edi o la zɔn. Mesia. Nɔgã. Metɔ be nenye bena adɔ le wo wuma. Ete ne hiã alo kpakpa ye ne hiã. To na mi nye fiagã. Matɔ do ɖekakpuiwo la se bena le wo ŋu me. Egba va fie. Abana gbɔnya vevewo ɖo to me na mo. Mele nu nyɔ be tabum. Mesia. Nɔgã. Fiagã me klã. Me klã yɔ ɖe. Tɔgbewo le kpɔm. Wole kpɔm lo. Me dzo. Ma dzo fa. Mesia. O nɔgã dɔdɔe nɔ. Míasi ɖe nu me nya kpɔ aɖe. Ɖevi wa ke be nyi fia. Míadzi susu ɖe. Mafia wòakpɔ ɖa. Nɔgã. Nɔgã kpakaka. Tamiga. Míabe tɔgbe be ŋku. Yɛrɛ dɔ va. Ŋusẽtɔ ɖeka ke le míabe ŋutua me. Yɛrɛ dɔ va hun daga me. Yoo. Fifia. Hunɔgã kpankaka. Míabe hunɔ sese yi ke be veme le du sia me. Ema gbam. Hunɔ sesea. Disɔ va. Tamiga. Hunɔgã. Nka kui va. Egbanyo. Hunɔgã kpakaka. Míabe via ke mi sɔ do zia dzi abe fia ene ne míabe dukɔa egbea eva to zuku le heme va na mi ŋutɔ eya ta mi va gbɔ ɖo. Tɔgbeawo ɖe lomea ɖe. Tazo minamina. Mate ƒu ɖa o. Tamiga. Hunɔgã. Mi sɔ fi ɖe gbe. Nye ŋutɔ me zɔ yi ɖe fiagã dzi gagbɔ. Mi va ɖo si nɛ. Be enu ke be le wɔ le fiadua mea, tɔgbeawo le kpɔ va enya dogo le fiasã me. Hunɔgã. Fifia. Nye nuwo tsi doo. Nye meganya nya si ke magagblɔ. Ɖe aɖeɖevi la be la kpa adɔŋgloa. Gbede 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 gbede. Sahɛ dza be la ƒo tako ɖa. Bon, titawo, mabia mabia tɔgbi si míakpɔ enu si mi le wɔ dzia. Ya kpɔ wa. Yeji. Taniga, ìgbàna. Lọ́dọ̀ Nɔgã. Nke tutu mi o, emi sɔ ɖeka dze ɖeka kple wɔme viɔ tó da si asi asi o. Nɔgã megblɔ nya ya tso ɖevi me ke. Tɔgbia le bi dzi mi o, tɔgbia bi dzi. Nɔgã. Nɔgã. Nu kae mi dza wɔ fifia? Megba ma bia tɔgbi kpankaka kɔ ɖa. Tɔgbi kpankaka le le tɔdzia. Tɔgbi kpankaka. Ntɔfi njɔlɔm. Tɔgba ta kene madu kpedo. Tɔgba ta kene madu kpedo. Tɔgba ta kene madu kpedo. Tɔgbi Nɔgã. tɔgbi kpankaka bɛ na de. Ele be ya na de. Eye tɔgbi bɛ na be. Ɖevi si ke gbe be enama dan nɔa. Ya ma dangoe o. Ake nɔgã kpakaka. Gbɔna. Nu ka le ke na o. Enu ke le miawɔ ɖe. Enyi mɛ ɖe. Na fiagã dida. Fia nyɔnu fia. Ye nu ɖe na fia nyɔnu fia ɖe. Ewa nyi beblea ya dɔ ɖeka kpea mi ɖo ɖutugã me. Wala sɔ tɔgbiwo ba tsama. Emegbe ame ka tɔgbiwo ba tsama anɔ fia si dzi. Sam. Enyanyɔ ɖe ye nye sia. Nɔwa. Míaƒe dukɔa la trɔ. Nɔgã nye megblɔ na o. Be fiagã ma xɔ nye anyigba ɖa le asinye o. Gbebe. Tɛmɛ ɖe teƒea. Nyateƒe ebe tɔgbea ɖu fe ɖe tɔgbe ha. Tɔgbewo ƒe nu ko wɔa ebe fe eva lelia etsia egbe lo. Tɔgbi kpakaka. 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 Tɔgbi dɔlele mele wò dɔm ɖa fiavi awɔ le ŋuti. Ewɔ. Ye heyi heyi. Kaniga ŋdegbe sɔgbe. Nɔgã. O ɖeka ese o. O ɖeka ƒoe la nye míaƒe tɔgbe ŋku. Tɔnamata kene ma ɖo ŋkpɛ do. Tɔnamata kene ma ɖo ŋkpɛ do. Ŋtɔkɔ ŋdzɔle. Yeyi. Nɔgã akpe kaka. Nɔgã kpakaka. Akpe hena o. Yabia mɔ. Tɔgbewo nɔ gbaglo. Ahanu mu na bɔbɔ ya be leke ma ele nuƒo dom nam koe lo. Ah, nye fiavi, mekpɔe be wo ele wò lɔm vava ɖe. Nya ka nele gblɔ nenema o, menyo o, megagblɔ nya ma na nya o. Ah, nye fiavi, megabi dzo. O, nye fiavi, nu ka wònye, nu ka le dzɔdzɔm? Mi va xɔ nam lo, nu ka ye? Nye fiavi. Ago le ŋutɛ me. Fiagã dziga. Nɔgã kpankaka. Ŋutɔ ko va mi ŋu ɖe Nɔgã. Fiagã ŋutɔ dzi. Azɔ fifia mekpɔe bena wònye míaƒe tɔgbewo ƒe nuku. Leke mata si la fi tɔgbe la football do. Eke gblɔ na wa ye. Nenye ekelea. Akele o. Ne va gbɔ be akpe ɖe ŋutinye hafi keŋ gbɔ. Ne woa, ne va kpɔ tsã be nyawo gbɔ. Jɔ yɛrɛ di. Jɔ jɔ. Nɔgã bubutɔ. Fiagã dziga. Ɖetugbi ɖekae le asinyea. Dze dɔ ale gbegbe. Mewɔ nye ŋutete abe fiagã. Vɔa mekpɔna ɖeke o. Ina me zɔ ɖe dzi o ŋdi ke nye futi sia bena nanam ɖo tia ɖe ne makpɔ lo nɔgã. Mabia tɔgbe si makpɔ ɖe gake le asi o. Fiagã, ni mabia tɔgbe si kpɔ ɖa. Ke le dome. Efia. Yo me te nɔgã. Tɔgbe kankaka. Tɔgbe. Fiagã. Nɔgã. Tɔgbe matɔrɔ mena. Tɔgbe matɔrɔ me. Bo obi judo. Elabe lɔ no daka sɔm le game. Ti da evio do do dare. Menya be wola bi dzi. Nye ŋugbe o. Menya hunɔgã. Ye ŋuteta ɖe le asiwò be le ate ŋu awɔ asɔ kpe ɖe ŋutinye le nya sia mea. Hafi míava kpɔ tsã wobe nyawo gbɔ. Sigbe leke mi gblɔe gbãtɔa. Ok, mabia tɔgbe miɔ se la. Tɔgbe miɔ. Ne tɔgbea fiagã va gbɔnye. Elabena edze agɔ. Edi be nàƒe te. Ne se ma. Tɔgbe miɔ. Fiagã. Hunɔgã. Tɔgbe miɔ be la kpe ŋuti o. Mais ehiã be nawɔ nane. Nu ɖe sia ɖe yi ke enye fiagã dziga mawɔ ye masɔ de vinye be agbea mele gbesɔsɔ awɔe. Mele gbesɔsɔa? Hunɔgã. Tɔgbewo be tɔgbewo atsia le abe tu gã me. Wole di ame ke la sɔe va. Ye ema yi ame ke la sɔe va. Ela ɖu fiavia, ela ɖu. Ye va sɔe va de vinyea be dɔléle la haya alo. Ela haya va fia magayi tɔ ke o. Hunɔgã, ati si nya doa, ado kɔbɔ. Nyemate ŋu agbe naneke o. Vinyea be lãmesẽ ko dzum mele. Miaƒe fiadoa, míatsi na mi zã ɖea. Donc, na ta ɖeka kpui ame ene yi ɖo afeti gã me. Ne la sɔ tɔgbe atsia va. Ne vi la kpɔ dɔléle, ela wɔ fia la fi. Ebena ɖeka kpui ame ene alo. Hunɔgã, gbɔgbɔ be eva me. Awɔe. Be ɖeke be dzea. Wakplɔ ɖeka kpui, wakplɔ ɖeka kpui wɔna. Aɖo ŋusẽ. Hafi afeti gã me. Lese. Anɔ mɔ dzi kpɔ nam. Eyi baba. Ah, dukɔmetɔwo, medo gbe na mi. Fiagã edɔm be mada ŋe na mi be ŋkeke ɖewo mea, ɖekakpui ame ene ɖewo la ɖo avea me, wola va dzi efiɔ ba tsɛ va. Ye ame yi la kpɔ efiɔ ba tsɛ va la ɖe fiavi nyɔnua eye emegbea wòaɖu fia akpe na mi. Vini, onya bena wo dza sɔ ame ke la sɔ atsia va ela ɖe fiavia. Oma oma yi na ɖe fiavia. Fiavia esɔ ku lo. Sɔgbla dagba yi o. Fiavia dze na wa ŋutɔ. Fiavia mi le gblɔ na fiavia dze na ame nye. Fiavia dze na ame nye. Ah, megavɔn, megavɔn, megavɔn. Mía yi míakpɔ ame ke la ɖe sɔ atsia va. Mía yi míakpɔ ame ke la ɖe atsia va. Ah, ah, ago na mi. Nye dukɔ. Fiagã edɔm be mada ŋe na mi. Be mana mi anya be ɖekakpui ame ene ɖewo le. Wodza ɖo avea me. Wola va sɔ Fiaba tsia va. Ye ɖekakpui si la kpɔ nua va la ɖe fiavia eye wòaɖu fia. Akpe na mi. Nunɔgã. Amegã. Edɔ yi ne dɔm be makplɔ ɖekakpuiawo va. Mesɔ wo va. Woawo ma. Do ŋusẽ ɖo yewoaxɔ evi nye be agbea va nam. Fiagã dzika. Nunɔgã kpankaka. Wòado ŋusẽ ɖo la yewoasɔ tɔgbi va tsia va nɔ. Ne ke dzi o, aɖu kpɔ haya. Tsonu. Fiagã. Nunɔgã. Wòle tɔ yi ɖo kɔ. Tɔgbo ne kplɔ mi. Nene mi zɔ ɖo, mi zɔ ɖo, mi zɔ ɖo. Abe fia, menyo le, menyo, menyo. Mi zɔ ɖo, mi zɔ ɖo. Mi dzo, mi dzo, mi dzo. Deux jours kata mi mu. D'abord, d'abord, elle aille. Mi zɔ ɖo, mi zɔ ɖo. Mi zɔ ɖo. Ati aɖe kae mi do le dzi ne. Mi zɔ ɖo la, mi zɔ ɖo la. Alo baba miamli la, tasi awa va miamli. Mebe nye ja sɔe. Va miamli la. Ah ah. Nea. Va miamli. Azɔ. Eh. Ate wɔn do la si. Oh la va miamli. Ayo. Etsi kɔ nam. Nke wɔ mi ye? Mewu hlɔ nyea? Gbɔgbɔ si ke va tsaka nye me o. Mi si gbɔ gbana le avea mea, enye ɖeka vɔe va kpɔtɔa. Ale ma wɔe ɖo. Nye hã meɖo la wɔ nu ɖe lo. Ne ma nya le menyi lo. Meka ne nyi o. Tɔgbuiwo, kpe ɖe ŋuti makpɔ ati ma. Tɔgbuiwo ŋutɔ nu ɖu kpɔ. Afi ka wòya ne tso? Gake me ta ya via me. Ame kpɔtɛa yi ke ne ya via me aɖe. Mɛ wɔn tɔ mu gale vevie ga yɛ mɔ enu ke mi le dzia mi kpɔe vɔ. Ne wɔ abe akɔ abe teƒe. Ya tsa le wa mea. Nye me nye o lo vɔ gakea ne kpɔ tɔgbuiwo va tsia. Ne ma sɔe kpɔ ye. Sɔe. Oh, tɔgbuiawo, tɔgbuiawo, magblẽ, magblẽ. Tusɔ kem, tusɔ kem lo, oh tɔgbuiawo. Oh, ne dzidziawo. Tusɔ kem, ne dzidziawo. Ne dzidziawo. Mavu eme. Mavu eme. Vu eme. Me bla fia ɖua. Me si sikawo kpata va anyigba eye megaxɔ asrɔ̃wo tsã. Mi sɔe kem le nye dukɔ, mi sɔe kem dzidziawo. Asikpea ŋutɔ mu nye tɔnye o. Mi wu fofo nye sɔ xɔ asikpea ye. Gatɔ adzɔvɔ. Enu ma ta nye mu do srɔ̃. Esrɔ̃ dzi la ʋu nyateƒea gɔme eye me wui. Mi ku didi nam la, mi ku didi nam la dzidza. Tɔgbe ŋgadzro. Mɛ ka wòle fia gã? Tame se la wònye. Maganye míaƒe fia o. Meganye míaƒe fia o. Medze anye míaƒe fia o. Mexɔ míaƒe fia ɖua. Mexɔe. Hey, Amlimanya. Fiagã ta se la. Ye dukɔ. Ye dukɔwo. Sami gã. Le míaƒe sewo mea, ame ɖe sia ɖe ka awɔ ŋlɔ nya ɖeka, wola nye dogoli dua me. Gbam. Meda asi ɖe wò nya dzi. Ku didi nam le dzidziawo. Dzika. Sami. Dzɔla. Sami gã. Togo. Minate. Oh, vinye. Tɔnye. Akpe na tɔgbuiawo lo. Ne ha ya na ma. Ɛ tɔnye. Ne dzidziawo. Ɖevi nya do haya. Naneke megale asinye o. Mi ɖe ɖokɔ. Mi nɔ te ma ƒom ƒo nye tsitsiawo. Nye dukɔwo. Tsamiga. Egbea dzidzɔ va aƒe na mi. Míabe du akpɔ ɖeɖe. Nu ke kpɔtɔ na míawo abe enye tsitsia eye míabe tsami gã bubutɔ ke ne le afi sia. Gamea su be míaɖo mía nɔvia zi dzi. Mi kplɔe yi ye míava dzra ɖo nɛ. Ne ba trɔ va ye míaɖoe zi dzi. Le ŋkeke tɔ̃ megbe. Vinye. Ewe zɔ. Sigbe leke miakpata mi nye enea. Egbea. Míado míabe ɖekakpuivia ɖe zi dzi. Voa. Sigbe leke miakpata mi nye enea. Wogblɔ bena ame si la yi agɔa. Ela ɖe fiavia. Ye fiavi. Ɖeka mi ne nye nyawa ŋuti. Zɔ, ena yi ɖe wo gbɔ. Tsobe! Hey! Tsobe! Hey! Evinye, dze klo ne míayi ɖe kɔnua dzi. Evinya bɔbɔ. San ne gblɔ ne ƒo ƒo na mi be ahamu nɔ. Ŋkɔ fiavie ne ke nya ŋke ti ta ne do nu ma. Togbɔ be mɔa, menya mi gbetɔ tɔ o. Evinye. Egbea. Toto tete ko sɔna abe tsamiga enea. Mele wò dom ɖe zia dzi abe egum be fia ene. Tsobe! Sike. Nakplɔ wo du wo dukɔa le dzɔdzɔnyenye me kple nyateƒe me. Egu he! Egu he! He! Ayiwa, asa ɖe ke ye dzi. Ya.